Comment est? M'a fait une petite vidéo pour moi pour expliquer qui j'aime pour installer et Qp10 avec solaire avec et PicoCell. Premièrement, vous prenez un Qp10 et vous avez besoin de retirer petit morceau ça avec un drill. Vous avez besoin de joindre un drill bit pour visser et vous commencez avec dévisser ça. Donc, il y a deux vis, vous dévissez. Après ça, vous étirez tout ça. Comme ça. On va commencer en dedans. Ça n'a fait, n'a pas un câble qui a 4 fils. L'important pour joindre un câble qui est rond pour lui passer dans un cord grip. Ici, au Charleston, nous pas qu'à joindre ça dans le warehouse. Donc, nous seulement utiliser un câble qui est plat. Mais ouais, j'en ai 4 câbles. Besoin de joindre un câble qui est rond, pas plat comme ça, pour lui passer plus facile dans le cord grip. M'a expliqué qui j'aime pour connecter filio. Ok, Kounia, m'a expliqué qui j'aime pour connecter 4 filio en dans Qp10. Au cas où j'en ai noir avec jaune, ou soit et sac à blanc tout, si vous joignez un qui noir avec blanc, et puis vous avez un ground qui est vert, et puis vous avez rouge. Premièrement, vous prenez un cord grip. Vous passez les en dedans, vous faites les plus facile pour passer. Et puis vous passez les là dans le trou Qp10. Comme ça. Pas un peu d'espace en dedans Qp10. Donc c'est vraiment important pour être prudent pour ne pas craser les bagages qui sont en dedans. On y a m'a serré cord grip. C'est plus facile avec un câble qui est rond. J'en ai expliqué. Ok, quand y a au cas où vous avez deux vis qui là et deux ça c'est pour blanc avec noir. Vous avez un vis qui est vert, ça c'est pour vert. Donc au cas où j'en ai trois vert ou bien trop noir avec blanc, nous allons couper. Rouge, il y a un petit fil rouge qui est en bas là. Je vais montrer aux gens pour déconnecter ça parce que fil ça a besoin de connecter avec l'autre fil rouge qui est là. Ok? Je vais connecter ça. You can also do voiceover. It's difficult.
ahead. Kounya, n'a retiré morceau ça pour nous retirer l'autre petit fil rouge qui derrière. Je prends vis, tournevis et puis retire morceau ça. Ça gagne un morceau qui ou ka râler pour retirer li faible prudent pour pas casser li comme ça. Morceau ça au cas où il y a un espace pour passer fil là et puis il y a un petit morceau là pour mettre petit morceau ça. Oh, yon l'autre bagay pour expliquer ça ka viré. L'important pour pas mettre fil dans zone ça côté li ka coincé avec ça qui viré. Et yon l'autre bagay li vraiment important. Léo connecter ti rouge ça avec ti rouge ça. Ou pas besoin de couper ça et puis faire un splice avec fil yo. Mais faut qu'on utilise un pile tape parce que si fait ça et moyen avec fait pompe là, il va craser pompe. Donc, je vais expliquer ça plus tard. Kounya, ou ka reconnecter morceau ça. Si se puede. Ok. Connecter deux fils rouges ou fini. L'important pour checker switch ça qu'a viré. L'important pour les rester dans 230. Pas virer avec tournevis. Quitter-les à 230. Kounya au cas où j'en pour connecter 4 fils. Ou bien fil vert pour connecter dans ground. Ou bien rouge en bas qui connecté avec rouge, petit rouge ça. Et puis ou bien noir là avec blanc là. Il pas important ça yo ka changer si vous voulez, mais m'a quitter noir en lait et puis blanc en bas. Dernièrement ou reconnecter cap là et puis ou bien un peu espace dans zone ça. Mais l'important pour ça qu'a toujours viré, donc pas coller fil en dedans mi-temps, quitter yo en dehors. Et puis, vous pouvez visser. On va parler sur PicoCell. PicoCell, c'est tant qu'on yon CO200 dans un sens. Vous avez besoin de mettre et fil courant, ou soit fil panneau soleil, et puis fil pompe. Je vais mettre les à terre pour le cas où. Je vais commencer à retirer vis et ouvrir PicoCell là. Vous pouvez virer à main, pas besoin d'un tournevis. Comme ça. Léo, gardez en dedans, il y a un petit bagage pour eux. Ou un côté espace pour mettre pompe fil et fil pompe là. Et puis espace pour mettre fil pour panneau soleil. Ou bien deux côtés pour faire ground. Là avec là. Ok, au cas où là, ça c'est on off. Ça c'est position off. Ça c'est position on. On va quitter les à off kounya. L'autre là, il y a trois petits bagages. Ça c'est 100, 230, 1 phase, 3 phases, 50 Hz, 60 Hz. L'important pour déplacer 3 switches pour mettre en bas. On a choisi 230 voltages, 3 phases avec 60 Hz. Je vais montrer qui j'en pour faire ça. Je vais utiliser un tournevis. Et puis je vais pousser faire aller en bas. Quand il y a au cas où il est en position correcte. Ah, ici.
assez cap pour arriver dans PicoCell. Normalement, PicoCell monte à 1000 en dans enclosure, même j'en sais au 200. Donc, vérifiez où il y a assez cap avant de commencer à installer les. Après installer en dans premier code grip. Il y a un petit genre coincé. Premièrement, je vais connecter ground. Dans ground ça. Et puis, au cas où A, B, C. Au cas où A c'est jaune, B c'est rouge, C c'est noir. Je vais connecter les comme ça pour au cas où. Nous avons jaune, rouge, noir connecté. Nous avons ground qui est connecté derrière. Qui j'aime pour connecter panneau soleil. On a utilisé un IO50. Nous avons câble fil panneau soleil. Je ne vais pas expliquer tout ça parce que je connais ou bien comprendre qui j'aime pour connecter panneau soleil avec IO50. Donc, vous avez deux fils panneau soleil qui entrent, ou bien l'autre câble courant pour porter courant soleil en dans PicoCell. L'important pour vérifier avec un multimètre, ça qui est positif, ça qui est négatif. Donc, vous pouvez prendre un multimètre comme ça. Vous connaissez Harold avec vous-même qu'on fait ça. Et je vais juste expliquer. Après, vous connectez panneau soleil. Vous pouvez vérifier comme ça. Si vous touchez comme ça et puis les positifs, vous connaissez ça c'est négatif, ça c'est positif. Mais si vous connectez et les négatifs, vous connaissez ça c'est positif, ça c'est négatif. Donc, c'est vraiment important. Si vous avez une question sur ça, vous pouvez demander. Mais je continue tant que ça c'est négatif, ça c'est positif. Et en dans code grip là, connecter positif, négatif avec ground. Et difficile pour mettre ground, m'a dit mettez ground avant ou mettez l'autre parce qu'il est coincé en pile. Pour connecter level switch, float switch pour tank là, ou qu'à mettre yon à 1, l'autre là dans ground. Donc, vous passez float switch en dedans, vous mettez 1 avec ground. Vous avez deux fils pour float switch. Après, vous finissez avec tout ça, vous mettez on, comme ça. Et puis, vous mettez ça encore. Pour moi-même, moi, j'ai une recommandation pour faire tout ça dans le bureau et tester les avant de prendre les souterrains. Sur site et projet pour vérifier tout le bagage bien marché. Après, vous connectez panneau soleil au cas où ça pas limé, ça qui dit solaire. Et si vous avez un problème, vous pouvez warning, vous pouvez limer ça limé. Et comme ça, vous pouvez installer QP10 avec PicoCell. Merci.